Malas noticias para Bolivia. Bolivia se descalabra. Bolivia se hunde. Ya empieza a cumplirse lo que profetizaron grandes analistas económicos a muy poco tiempo ya de vivir una superinflación y la devaluación de su moneda en cualquier momento. Se ve ya los primeros indicios donde 8 alcaldes de la región de Santa Cruz ya no pudieron ocultarlo más y ante la desesperación de una gran catástrofe económica no les quedó más remedio de hacerlo público, declarándose en emergencia. Denunciaron al gobierno central por el gran recorte al techo presupuestario que sería una catástrofe en cada municipio. Los alcaldes que hicieron público ante el gobierno central, firmando con puño y letra son Angélica Sosa, de Santa Cruz de la Sierra, Jorge Morales, de La Guardia, Wilfredo Áñez, de Cotoca, Gerardo Paniagua, de El Torno, Sandra Muñoz, de Colpa, Bélgica, Julio César Carrillo, de Porongo, y Miguel Ángel Hurtado, de Montero, donde se reunieron en la capital cruceña para manifestar su disconformidad con la decisión del gobierno, que pretende reducir el presupuesto exageradamente que le pertenece a cada municipio. Y muchos alcaldes de Bolivia dijeron que este gran recorte presupuestario que está haciendo el gobierno es a todos los municipios de Bolivia. Bolivia ha sido el país más golpeado de América que no pudo sobrellevar la pandemia debido a sus actos de corrupción del gobierno de transición, cosa que de continuar así llevará a Bolivia a la peor crisis de su historia, que le costará años en volver a levantarse, y afirmaron que es una lástima por Bolivia.